Василий Егорович Васильев Харысхал Оокколорум, быыһааҥ, күһүҥҥү Аммаҕа түбэлтэ Күһүн этэ. Сайыны быһа илин үрэххэ окко үлэлээбит оскуола оҕолоро үөрэхтэригэр киирбиттэрэ, тохсуска үөрэниэхтээх түөрт уолу күһүҥҥү практика диэн ааттаан от күрүөтүн оҥорторо хаалларбыттара. Салайааччынан Саабаны анаабыттара. Киһибит салайааччы буола тута уларыйан биһигини кытта үөгүүнэн-хаһыынан эрэ кэпсэтэрэ, өрүү мөҕө мөҕө, дьарыйа эрэ сылдьыах сылдьыан баҕарара. Күн аайы хатылана турар күүс үлэттэн сылайан-элэйэн, хал буолан дэриэбинэҕэ киирэр күммүтүн ааҕа сылдьар буолбуппут. Саамай ыарахана хаһыҥнаах сарсыарда сылаас суорҕананыттан сааба хаһыытынан туруу этэ. Кэмниэ кэнэҕэс үлэбит дьэ үмүрүйэн тиһэх оппут күрүөтүн онон-манан сабыта туппуппут, сонно тута аһыыр да бокуойа суох эмиэ бэйэбит курдук иэҕэҥнэс буолан ырбыт аттарбытыгар таһаҕаспыт дуомун ыҥырдан, түүннэрэ ахтылҕаннаах элэһиммит диэки түһүнэн кэбиспиппит. Түүнү быһа айаннаан Амма өрүскэ эбиэт саҕана тиийбиппит. Элэһиммит өрүс уҥуор биһиги турар кытылбытыттан балтараа көстөөх сиргэ баара, аттарбытын манна хаалларан уҥуортан дэриэбинэҕэ сатыы барыахтаахпыт. Миинэр миҥэлэрбитин сабыдахтаан, бастарын быатын сүөртэлээн, кэнчээригэ ыытылаабыппытыгар ырбыттара, илистибиттэрэ бэрт буолан хамсаабакка туран хаалаахтаабыттара. Мин Хоохуйааным эрэйдээх ыраатан эрдэхпинэ ханна бардыҥ диэбиттии иҥэрсийэн ылаахтаабыта. Хоохуйаан, мин бардым, эһиил кэлиэм, эмиэ от оҕустарыахпыт. Санаабар атым тугу этэрбин барытын өйдүүр курдуга. Икки оҥочоттон уйуктаахтара саҥата уҥуор туруорара, турара, дайыккабыт бэтэрээ оҥочонон баран анараа оҥочону аҕаларга эппитин сааба-саба саҥаран кэбиспитэ. Оҥочо баарын кэннэ тугун иккис оҥочотой, бу оҥочоҕо уу киирэр ээ. Бачча тухары айаннаа-айаннаабыт көлөбүт. Чэй, ыаһахтаһа турумаҥ, күн-дьыл ыраатта барыаҕыҥ. Бэтэрээҥҥи оҥочоҕо утуйар таҥаспытын, малбыт дуомун тиэнэн, өрүһү туру туоруурдуу оҥоһуннубут. Хахсаат тыаллаах, тымныы күн этэ. Дөрүн-дөрүн хаар кыыдамныыра, сибиниэс курдук ыарахан долгуннар кытыл кумаҕын иҥсэлээхтик салаамахтыыллара. Бары да өрүскэ үөскээбит оҕолор буоламмыт эбэ долгуннааҕар оҥочо хаар баҕар баардыылаабакка, уҥуор туоруу охсорго эрэ дьулуспуппут. Дэриэбинэбит, дьиэбит-уоппут, ийэбит-аҕабыт, бырааттарбыт, балыстарбыт ахтылҕана даҕаны курдары тарда турдаҕа. Кытылтан балачча тэйиибитигэр оҥочобут түгэҕэр уу эбиллэрэ биллэн барбыта. Сотору тохтоло суох элбээн утуйар таҥастарбыт устуох курдук дагдаҥнаспыттара, ытыстарбытын холбуу тутан оҥочо иһинээҕи уу баһа сатаабыппыт. Ол кэмҥэ аны тыал күүһүрэн долгун балаһалара биһигини хаарбах оҥочобутун ыйыстан кэбиһиэх курдук түллэҥнээбиттэрэ. Бука бары уолуйан хаалбыппыт. Кыратын Иһин эрдиини да итэҕэйэн туттарбатах дайыккабыт эрэ уолуйбатаҕа, хамсаабакка олоруҥ оҥочо бүүрүгэ ууну кытта тэҥнэстэҕинэ даҕаны тимирээччитэ суох, Оппуонньа Өлүөскэ эрдьиигитин илгиэлээбэккэ сыыйа тардан иһиҥ. Ити кэмҥэ долгун оҥочобут үрдүнэн бааллаабыта баччааҥҥа диэри оҥочо тумсугар саҥата суох олорбут Саабабыт «Һуук» диэт ууга ыстанан кэбиспитэ. Кини тэбиниитигэр оҥочобут түөрэ баран, бука бары ууга булумахтана түспүппүт суос-соҕотохто сырдык хараҥа буолуталаабыта. Бррр, уубут тымныытыан, муустаах уу эппитин-сииммитин тимир ытаччалыы былыы туппута. Тыыммытын былдьаһан булумахтана, тимирэ-тимирэ күөрэйэ сырыттахпытына саабабыт күүс-уох муҥутаан умса эргийбит оҥочоҕо тардыһан тахсыбыта, ньолбоччу ыһытынан баран илиитинэн харса суох куппайданан эрдинэн чугастааҕы кытылы былдьаспыта. Биһиги өй ылан ууга өлүмээри оҥочоттон кытаах таһара рыгыммыппытыгар Саабабыт ыһыы-хаһыы бөҕөтүн түһэрбитэ. «Киэр буолуҥ, тутуһумаҥ, оҥочону тимирдиэххит, чугаһааман, сарбаҥнаама» диэтим. Охсон тэбэн кими да чугаһаппатаҕа. Үрүҥ түүн былдьаһыгар ууга тимирбэт баҕаттан Сааба охсоругар тэбэригэр кыһаммакка быыһанар сир бу эрэ баар диэбиттии оҥочоҕо дьулуһарбыт. Суоластар киэр буолуҥ, киһини ууга өлөрдүгүт, Сааба харса суох хаһытыы-хаһытыы илиибитин быһыта охсуолуура атаҕынан тэбиэлиирэ. Биһиги оҥочоттон атын быыһанар сир суоҕун курдук тимирэ сыһа-сыһа тарбачыһабыт. Ол кэмҥэ Дайыыккабыт саҥата иһилиннэ: «Оппуонньа, Бааска, Өлүөскэ, сатаан харбаабат дьоҥҥо дылы бэйэбит харбаан туруоруоҕун, чэйиҥ бардыбыт, мин кэннибиттэн түһүнэн кэбиһиҥ». Биһиги иһиттибит дуу, истибэтибит дуу диэбиттии харбаан кулуппайданан киирэн бардыбыт. Акаарылар тохтоон, ханна бардыгыт, анараа кытылга хаһан тиийээригит, ууга өлүөххүт сараһыттар. Төннүҥ диэтим. Тойоммут Сааба ити да сыттар дьаһайарын тохтоппот. Биһиги ону истибэккэ ийэбит, дьоммут, дьиэбит баар ыраах кытылын диэки харса суох дьулуруйа турдубут. Күһүҥҥү муустаах тымныы уу этиҥ сааны бүтүннүүтүнэн киирэн бүүрүтэ харбыыра, күүгэннээх долгунна сиригин сабыта охсоллоро, муннугунан айаххынан уу киирэн кэҥэриигин аһайа кэҥэрииҥ аһыйара, тыынын хаайтарара. Эбиитин тэлигириэккэ мууну оборон, уһун остоох саппыкыбар тобус-толору уу киирэн, миигин дьаакырдыы таҥнары тардаллара. Мин тимирэ-тимирэ күөрэйтэлээн барбытым уу онно уу уонна халлаан силбэһэргэ дылы гыммыттара. «Өлүөсэ! Өлүөсэ кытаат! Эн күүстээххин буолбаат! Кытаат, тимиримэ!» Дайка саҥата үрдүбэр иһиллибитэ. «Са-са-саппыкым! Туура тэп!» Тоҕус сорунан аҥар саппыкыбын туура тэппитим Дайыкка ол кэмҥэ саҕабыттан тута сылдьара тута чэпчээн харбаан кулупаайдаммытан барбытым. Па, Оппуонньа мөлтөх да эбиккин, сатаан харбаабат эрээригин сайыны быһа сыбыс-сымыйаны киэптэҥэлээбит да эбиккин буолбат дуо? Көр, уолаттар ырааттылар. Бэйэкэй оттон кытыга таҕыстарбын эрэ киһэтиэм, Оппуонньа саҥата нэһиилэ буобуллаҥныыр. Холоон, ууга тимирээри иһэҕин буолбаат, мэ, бу баар эйиэхэ кокошка. Ыы, кэһэтиэм Оппуонньа кыһыытыттан күүһүгэр күүс эбиллэргэ дылы гынан ситэн кэлэр. Ол кэмҥэ иннибитигэр испит Бааскабыт төбөтө улахан долгун кэнниттэн көстүбэт буолан хаалла. «Бааска!» Дайыка харбаан уун наҥнатан иннибитигэр баара буола түстэ. «Бааска!» Дайыка умсан тиҥилэхтэрэ эрэ килбэс гыммытын көрөн хааллыбыт. «Дайыка! Бааска!» Уолаттар суолларын мэлдьэһэн иннибитигэр арай долгуннар эрэ хараарыҥнаһаллар. «Дайыка! Бааска!» Оппуонньа биһикки ытаһа-ытаһа, хаһыытаһа-хаһыытаһа төттөрү-таары харбыыбыт. Ол кэмҥэ ыраах соҕус икки төбө күөрэс гыннылар. Оппуонньабыныын ол диэки харбаан кулупаайдыыбыт. Бааскабыт уу бөҕөнү испит бадахтаах хараҕын үрүҥүнэн харанан көрөн, тыынын ыла сатаан айаҕын аппаҥнатар: «Өлүөсээ, көмөлөс!» Харбаан тиийэн нукаай буолан хаалбыт Баасканы биир өттүттэн кууһан ылабын, күүспүт баарынан кытыл диэки дьулуһабыт. «Оо, абыраллаах кытыл ырааххын, сайын, Оттон киһи уҥуоргу кытылга аҕыйахта да дайбаан тиийэр буолар эбээт. Күүгэннээх долгун сотору-сотору сабыта охсор кытыл кумаҕа долгун быыһынан бэрт ыраах көстө-көстө сүтэр. Санаабар ол кытылга ийэм миигин күүтэн илиитин уунан турарга дылы үрүҥ былаата туртаҥныыр. Ууга бардахпына ийэм эрэйдээх хайдах буолаахтыыр. Ийэм ааспыт сайын тутуу этэрээтигэр кэлбит уол ууга былдьаммыта бэрт өр көрдөөн муҥхалаан таһаарбыттара муҥха ийэтигэр илиитэ-атаҕа тараадыҥнаан кэлбитэ ынырыга сүрдээҕэ ону көрдөрүмээри уол ийэтин атын сиргэ илдьэ сатаабыттара ийэ ытыы-ытыы оҕотугар бара сатыыра кытаат Өлүөскэ кытаат тимиримэ суох тимириэм суоҕа маладьыас Өлүөсэ кытыл отой чугаһаата түһэн биэр Дайыкка мин мөлтөөн эрэбин билэн санаабын күүһүрдэ сатыыр. Сарсын оскуола тиийдэхпитинэ Биэрискэҕэ эйигин дьоруой диэн кэпсиэхпит, көрөөр, истээр даҕаны. Биэрискэ кылааспыт кырасаабыссата. Мин кинини бэһис кылаастан ыла таптыырбын оҕолор бары билэллэр. Арай Биэрискэ эрэ кыһаммат, билбэтэх курдук туттар. Таптыыр кыыһым аатын истэн эгди буола түһэргэ дылы гынным. Бааскабыт да тыы, тыынын ылбыт курдук биһиэхэ көмөлөһө сатаан харбаабыта буолан тэбиэлэнээхтиир, хайа муҥун кытылбыт дьэ чугаһаата. Уолаттаар, туруоҕун, дайыккабыт тыл көтөҕөр. Атахпыт тургуйбат сирэ буоллаҕына кыайан күөрэйэн тахсыбаппытын билэбит, ол иһин күүспүт баарынан харбыы сатыыбыт. Уолаттаар, мин турдум! Суох-суох, дириҥ буолуо. Кэмниэ кэнэҕэс илиибит сири таарыйбытыгар биирдэ туруу буолла, уубут тобукпутунан эрэ эбит. Сүһүөхтэрбит бөһүйэн, Бырдабыт быстан, атахпытыгар кыайан турбакка охто сылдьабыт. Уолаттар кытаатыҥ, хамсаныҥ, сыыр үрдүгэр балыксыт балаҕана баар, онно сүүрүөҕүн, дайыккабыт иннибитигэр түһэн сыыры дабайбытынан барар. Биһиги кинини батыһан бадьаалыыбыт. Балаҕан оттуллубатах ырааппыт эрээри дьиэ аата дьиэ буоллаҕа дии, таһырдьа курдук буолуо дуо. Биһиги үһүөн бөҕүөрэн хааламмыт кыайан хамсыыр да кыахпыт суох, тииспит тииспитигэр ыпсыбат ким да дайыккабыт Кэм да дайыккабыт сүүрэн-көтөн тимир оһоҕо тигинэччи оттон кэбиһэр биһиги инчэҕэй таҥаспытын ньылбырыта тыытан сыгынньахтанталаан баран оһох иннигэр олордуталыыр, таҥаспытын кирээккэҕэ ыйаталыыр, онтон чаанньыкка уу баһаары өрүскэ сүүрэр дьэ дайыкка да дайыкка иһигэр буорахтаах уол эбит. Тимир оһох кыракый балаҕан нычаас сылыта охсор биһиги дьэ сыыйа ирэн барабыт ааҥҥа чаанньыгын туппутунан дайыкка көстө түһэр уолаттаар сааба Хайаабытый, туораабыт дуо? Уҥуоргу кытылга хаалбыт. Бэйэтэ онно тахсыбыта. Биһиги эмиэ онно таһаа биһигини эмиэ онно таһаара сатаабыта. Тоҥмут быһыылаах төттөрү-таары сүүрэкэлиир. Тоҥумна, онно балаҕан суох, биһиги Дайыкканы истибэккэ кинини батыспыппыт буоллар эмиэ тоҥон өлүмээри төттөрү-таары сүүрэкэлии сылдьар буолуо этибит. Дайыкка маладьыас, эн суоҕуҥ буолан хайдах дьаабыланыахпыт биллибэт этэ. Биһигини барыбытын өлөртөн быыһаатыҥ, күө-дьаа буола түһэбит. Дайыкка чаанньыгын оһох үрдүгэр ууран баран, сыгынньахтанан таҥаһын кирээккэҕэ ыйыталаан баран миигин кытта кэккэлэһэ олорор. Ол кэмҥэ уҥуоргу биэрэктэн Сааба хаһыыта быста-быста иһилиннэ. Оҥо! Ну, туоратыҥ! Сирэй-сирэйбитин көрсөбүт. Туох диирий? Оҥочону туоратын диир быһыылаах. Оҥочо ханна ханан турарый? Мааҕын көрдөххө мантан чугас көҥүс төрдүгэр турар этэ. Уолаттар, оҥочону туоратыҥ! Сааба саҥата чуолкайдык иһилиннэ. Туу, мээ, оҥочо бу баар эйиэхэ. Хэ, Поня болточчу туппут эрбэхтээх илиитин Сааба хаһыыта иһиллэр сирин диэки үҥүлүтэр. Биһиги күлсэ түһэбит. Устунан иэрийэ-иэрийэ күлэн барабыт, бадаҕа ууга былдьана сыспыт кутталбытын, муустаах ууга ыбылы тоҥмуппутун, ньиэрбэбит күүрүүтүн барытын ол иэрийэ-иэрийэ күлүүбүн күлүүнэн таһаардаҕа. Умса эргийбит оҥочоҕуттан көҥөнөн, охсуоланан Тэбиэринэн сүрдээх этиҥ, туораа ээ! Ол оҥочоҕунан Бааска өс саҕа буолан күлүүнү өссө күөттүүр. Кэлин тиһэҕин нэһиилэ уоскуйабыт, кирээккэҕэ ыйаабыт таҥастарбытын уутун ыган, хос ыйаталыыбыт таҥастары кирээккэҕэ ыйыы сылдьан дайыкка таһырдьа тыала тымныыта сүрдээх, манна хонон баран дэриэбинэҕэ сарсын барыыһыбыт диир. Таһырдьа тымныы, Сааба түүҥҥү дьыбарга тоҥмут куобах курдук төһө эрэ төттөрү-таары сүүрүкэлээн эрэр. Тоҥмотум эбитэ буола тахсан көрөн харахпын сымнатыам этэ, куттаммыппын, тоҥмуппун барытын Саабаҕа түһэрэбин. Дайыккаттан уратылар күлсэ түһэллэр. Ол кэмҥэ чаанньык оргуйан хаппаҕын лабыгыратар, балыксыттар хаалларбыт астарын булан чэйдииргэ тэринэбит. Уола-тар ону тыҥ диибин Тыал тыаһын быыһынан Сааба ыксаабыт саҥата бобуллаҥныыр: «Суоластар диир дуо, Поня субу охсуһа барыахтыы өгдөҥөлүө. Суоластар диэбэтэ уолаттар диэтэ, Дайыка көмүскэһэр. Суох, суоластар диэтэ, уруккаттан кыыһырдар эрэ туттар тыла, Бааска Поня олук уурсар. Ыттаар, туоратыҥ диибин, Сааба тамньыбы куолаһа иһиллэр. Иһиттигит? Оппуонньа өрөһөлөнөр. Өссө ыттаабыт, кустаабыт буола-буола. Анараа кытылга хааллаҕына бачча тыалга тымныыга киһи буолбат, хайыыбытый? Дайыкка барыбытын кэриччи күрэтэрэ. Суох, суох, биир бэйэм бачча тымныыга тыалга инчэҕэй таҥаһынан өрүс чэлгиэнигэр киирбэппин уонна уонна аҥар саппыкым суох. Мин тиэрэ түһэн кэбиһэбин. Суох киирбэппин, өссө ытаабыт, ыттаабыт, кустаабыт буола-буола Оппуонньа эмиэ аккаастанар. Мин да киирбэппин. Аны өрүскэ чугаһаабатах чугаһаатын, эчи тыала долгуна уонна уонна уу түгэҕэ дириҥэ хараҥата бэрт Бааска куолаһа титирэстээн ылар. Оокколорум сыыстара, кырдьаҕас акаарыны аһынын, көрдөһөбүн ааттаһабын күн буолун ый буолуҥ, быыһааҥ. Сааба элэ-была тылын барытын этэр. Уолаттар ама көрөн туран киһини өлөрүөхпүт дуо? Туоратыаҕыҥ, Дайыкка ыксаан барар. Биһиги саҥата суох дьэбин уоһуйабыт. Аҕыйах хонуктааҕыта атырдьаҕынан эккирэппитин умна оҕустуҥ дуо, Оппуонньа бэриммэт. Ол туһа туспа. Чэ мин киирдим. Иккис эрдиигэ ким киирсэр, ким да саҥарбат. Өлүөскэ, төттөрү хайыһан оһох уотун одууласпыта буолабын. Оппуонньа, сайын аттар сүппүттэригэр көнтөһөнөн көхсүгэ охсубута. Бааска, үнүр тииһим ыалдьыбытыгар дэриэбинэҕэ ыыппатаҕа. Окко, окколоруом, ый буол ааҥ-рааҥ Сааба күөмэйэ бүтэн хаахыныыр. Көлөөх да дьоҥҥут элбэх оҕолоох киһини аһыммаккыт. Дайыкка куурда ыйаабыт инчэҕэй таҥаһын сулбурута тардан ылар. Биирдэ эмит бэйэҕит итинниккэ түбэһиэххит, алҕаһаан дуу, хайдах дуу, Сааба курдук соҕотоҕун анараа кытылга хаалыаххыт. Оттон манна биһиги оннубутугар Сааба оҕолоро буолуохтара. Аҕаларын быыһаабакка өлөрөн бараҥҥыт хайа сирэйгитинэн быыһааҥ-абырааҥ диэн көрдөһүөххүтүй? Дайыкка мөҥөттө-мөҥүттэ таҥнан ааны хайа быраҕан тахсан барар. Сааба. Харахпар Сааба сэрбэспит, моноруспут оҕолоро бытырыыскайдаһан көстөн кэлэллэр. Туран сиргэнэ-сиргэнэ ибис-инчэҕэй тымныынан хаарыйбыт таҥаспын таҥнан бардым. Уолаттарым барахсаттар эмиэ саҥата суох таҥнан хачыгырайбытынан бараахтаатылар. Тымныы тыал уҥуоргу кытылтан Сааба ытыыр былаастаах хаһыытын аҕалла. «Ыттаар, туоратыҥ диибин!» 1990 сыл.